Engkom Jalising ani kungam mathoidagi houraga lambi paktokpagi namada toti pipe sing foktok pikhraga ngasi fawba ising pikthaktabagi mayukta JSC against non-supply of drinking water Lilong Bazar to Lilong Usepok pina hayeng March taraga mathoigi numidang wairam pung mangadagi houraga matam kaktana National Highway 102 lambida General Strike laothokkhre Lilong hainau makhongda leiba ngasi JSC na sinduna pangthokiba pawgi mifam amada JSC asigi convener Aziz Lamin nongzaina hai National Highway 102 lambi paktokpada highway paring amadi thagnaba khunsingda thagnaba afaba sing piramba water supply scheme gi pipe sing fumjin khiduna ngasi fawba miyamda thagnabi sing pidaba haibasi Marinaba Manipur Lingak PHED amadi NHIDCL gi yamna ludaba thawong thawsin amani miyebana hingmada khwaidagi maru oiba ising piramliba pipe singbo fomjin khraga ngasi fawba semidaba si laibak tibani matam kayagi mamangdagi tonga ma club organization singna NHIDCL amadi Manipur Lingak ki Marinaba department singda pipe singa si semjin biduna miyamda thaknaba ising fanghana bakyarak haijakhrei adubu makhoi masen amana amanda insinaduna miyamda awaba kaya piduna leiri hadak haukiba March ahumda JSCS na lamdamasigi CM Yumnam Khem Chanda athubada miyamda thaknaba ising fanghanbiu haina aiba cherol pisin kiba khanghankhre cherol aduda PHED NHIDCL DC Thobal yawngai DC Thobal da su yewanki adubu yamna laibak thibadi ngasi fawba positive oiba response ama fawba laktabagi general strike si laktokpani masida Lilong Bazar dagi usoi pokpi fawba leiriba michom miyam singna sawatpiu mai isi nungshit ana laying exam deva karma singhi oinadi general strike asida consideroi PHED amadi lairiba Thobal gi deputy commissioner office soi koi already drop tawkhre aduga हाई सिदगी ngasi phawba sigi chainung sida karigumba lairiba GSC ki maikei sida aikoi sigi favorable oiba response ama laktabadagi aikoina hayeng tarik 13 March ki tarik 13 sidagi aikoi matam kaktana indefinite oiba general strike aikoi highway sida sathajaragani